Oras. Selamat pagi Bapak Inang, nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Sona ege nyombah nama poso. Malas suhurta. Bani panorang sogoton boy si sehana menasyam. Mari terigapan siganu pari. Paima jalo hita hatani ne bata martonggo hita. Am Tuhan ne bata Bapa nami, terima kasih mabamu. Nama layak kon arina baru, gulung na baru, rosi semangat na baru, apa guguh na baru benami bani panorang sokotun. Marhite hatamu, torangi hampur apa pikiran nami, asih tetap ibagas rosuhmu matongon hanami mandalani kulur nami sigano pari. Amin. Bapena kurian nelongan ibagas Tuhan pa Yesus Kristus, ijape na siyam marianan bani panorang sogoton na bo isesehan nami, marhitehon ni channel YouTube on. Rigapan sigano pari bakta sadarion Selasa tanggal 27 November 2020 sada aima tersurat bani buku Pesalmen bindu tolu plopat ayat 10 nama katahon sunon. Habiari na siyam majahoba na siyam sagala na pasing asing anjay marhahurangan sagala na makabiarisi. Bapenang nelongan ibagas Tuhan Yesus Kristus hataon ay maotangan na pinadasmi perpesalmen hubani haganup halak sona age hubata haganupan. Nadop mandayhon, nadop mangahapkon, hinamatin ni panramotion ibagas tangan ni naibata. Artinya ay dumma teruji sonaha pambayanan ni nebata, dumma teruji sonaha cara ni nebata laho menjaga rosi pasir sirhon aha na perlu bani gulu ni perpasalmen termasuk pasir sirhon haluahon bani daging pakon tondo ini. Artinya ay dumma iahapkon perpasalmen sonaha bagal ni hautungan marne bata, hautungan marhatengeran bani ne bata, hautungan marhaporsayaon bani ne bata. Aima ase bani panorang sogoton pardiate hita adong tulu pahara nasihol isobut hutongah-tongah ta marhitehon ni pesalmen bindu telu plopat ayat 10 on. Naparlobe sahali habiari na siyam majahoba. Perpasalmen sihol membandingkon rasa biar na ya konjolma na ialami ganup jolma i dunia on. Rado mabiar bani persoalan, rado mabiar bani hamatean, rado mabiar pakon COVID-10 sia apa buai opetene na masa i atas tanohon. Tapi bani perpasalmen pita sada duhasa natalup si habiaron kon ibagas gulo ni alak na porsaya aima ase pita marhabiaran bani Jehovah. Mase bapainang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus totu marbeda do marhabiaran bani namasa ibagas guluhon, marhabiaran bani kuasa-kuasa ni atas tanohon, marhabiaran bani pamarentah, pakon marhabiaran bani naibata. Marhabiaran bani naibata, marhubungan tumang doai selaku hajong-jonganta ilobe-lobe ni naibata. Ahaduga ni hajong-jonganta ilobe-lobe ni naibata, hita halak na porsaya aima halak na pinapasing ni naibata. Na pinapasing na mararti doai ay mahalak na pinapita. Usih doai songon ugas-ugasan ibagas rumah panumbahan adong doai ugas-ugasan nalang pinapita. Tapi adong do ugas-ugasan na ipapita untuk irumah ni naibata. Ase lang haganupan hape ni ugas boy masuk ke rumah ni nebata. Artinya na ipake i rumah ni nebata.
Nah sonai mahape ni guluh di halak na porsaya na ipapasing songon ugas na ibagas rumah ni nebata. Ase tugas ni aima ihususkon atape ipapita bahen makorjahon aha nagabe harosuh ni nebata. Ase hajong-jongan niya halak na porsaya, hajong-jongan ta selaku halak na porsaya, aima selaku halak na pinapasing ni nebata, selaku nadop ipapasing nebata. Ase halak nadop ipapasing nebata, taluk dotongon tene marhabiaran bani nebata. Ase buido idah kita halak nalang mangahapkon na ipapasing nebata guluh ni lang taluk iya marhabiaran bani nebata, tetapi halak na mangahapkon nadop ipapasing guluh ni terlebih maay nadop ipapasing daroh ni Kristus, nadop itobus, nadop isasap dosani, pasti do guluh ni goluh na marhabiaran bani nebata. Ase ojur on atape otangan on atape pangarahon kon ni perpasalmen on sedo laho membiar-biari halak na porsaya anggo isobut habiari na syama Jahoba. Habiari atape marhabiaran na isobut ijon langdos tene salinari langdos songon marhabiaran atap bani ahape na adong ibagas goluh taon. Tapi marhabiaran bani nebata sadalan hubani hajong-jonganta ilobe-lobe ni nebata nadop ipapasing nebata. Jadi anggo imuluma ipapasing nebata kita totu maningon do hape ni goluta nadop pasing ai mangidangi nebata jana tetap pataridakon bulus ni hurta rossi sihol ni uhurta laho mangidangi apa pasangapkon nebata. Aima ase lang pitah halani dop ipapasing nebata kita, ase marhabiaran bani nebata, halani izin marhabiaran hita, izin ihabiari hita nebata, ijai mahomanetene iahapkon hita ibagas guluh taon seng anjai marhahurangan hita. Songon adong syarat ni tapi sasitong ni sedo syarat ay. Tetapi izin marhabiaran hita bani nebata iahapkon hita mahalani hadohoran tahu bani nebata ay mahomani membahen gabe tubuh ibagas urta gabe adong ahap na bagas bata lahu mangahapkon pambahenan ni nebata bahasa halak na marhabiaran bani nebata seng anjai marhahurangan. Artini ay sangga mandopa kon hamaholon ibere nebata haluahon. Baik ay sangga marhahurangan soal si panganon pakon jahanin lang ipaturut nebata lohean. Artini ay bani halak na marhabiaran nebata lang ipaturut tarbador jana lang ipaturut nebata marhahurangan atape lohean. Halaniaha halani ibagas kesetiaan taai nebata tetap marhorja pasir sirhon ahana perlu bata ai maase habiari hita manebata na mararti doai tetap matene hita makargahon rosum makaperluhon makorjahon hata ni nebata jana tetap setia hita bani idop ni hurni. Amen martonggo mahita. Terima kasih mabamu Tuhan, bani hatamu na pondok ina dok ijalo hanami, nagabi sulu banami sa ganjang nierion, ajari ham hanami tongon, ase ibagas apor sayaw na dok matoras, makabiari ham, halani tongon, do may papasing ham guluh nami, ase ibagas sa pasingon na humbamu mahotong matongon hanay bapa, pataridahkon, kesetiaan nami, mandalani guluh nami si gano pari ibagas rosuh muin. Amen. Idop ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus. Pakon holong ni ate ni nebata bapa. Apa persauran itu ni napasing ma nama kasomani na siyam haganupan. Amen.
Oras subat taganupan bapinang nelongan ibagas Tuhan Yesus Kristus selamat marhorja. Jangan tetap margogo kita ibagas Tuhan saganjang nyeron. Shalom.